yang ke-18 dari Asmaul Husna, Ar-Razzaq. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan di dalam kitab sucinya Al-Quranul Karim, dalam surat Az-Zariyat, "Innallaha huwar razzaq." Sesungguhnya Allah adalah Ar-Razzaq. Ar-Razzaq huwallazi khalaqal arzaq wal murtaziqah wa awsalaha ilaihim wa khalaqa lahum asbabat tamattu biha. Ar-Razzaq itu artinya Dialah yang menciptakan rezeki-rezeki dan menciptakan orang-orang yang menerima rezeki itu. Dan Dia yang menyampaikan rezeki itu kepada mereka. Dan Dia pula yang menciptakan bagi mereka sebab-sebab datangnya rezeki itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itu artinya Ar-Razzaq. Allah itu adalah Ar-Razzaq. Dia yang menciptakan segala rezeki, Dia yang menciptakan orang-orang yang diberi rezeki, Dia yang menyampaikan rezeki kepada mereka, Dia pula yang menciptakan segala sebab untuk datangnya rezeki itu. Secara ringkas biasa diartikan itu Ar-Razzaq dengan yang Maha Pemberi rezeki. Itu arti secara ringkas. Jadi Allah tu bukan hanya pemberi rezeki, tapi pencipta rezeki sekaligus. Pencipta, pemberi, Dia yang menyampaikannya, Dia yang membuatkan sebab-sebab sampainya rezeki itu kepada kita ini. Para muhibbin rahimakumullah. Allah berfirman dalam surat Ar-Rum ayat 40, "Allahul ladzi khalaqakum tsumma razaqakum." Allah yang menciptakan kalian dan kemudian Dia pula yang memberikan rezeki kepada kalian itu. Allah menciptakan kita dan Allah pula yang memberikan rezeki itu kepada kita. Dan lagi firman Allah di dalam kitab suci Al-Quran, surat Hud, ayat 6, "Wa ma min dabbatin fil ard illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha." Tidak ada daripada yang melata di muka bumi, termasuk manusia, melainkan dijamin Allah rezekinya. Jadi Allah itu mencipta kita dan Allah menjamin rezeki kita itu. Allah jamin rezeki kita. Dan Allah mengetahui tempat kita. Allah tahu di mana tempatnya orang-orang yang menerima rezeki itu. Walaupun kita tersembunyi, walaupun kita di dalam kamar yang terkunci, Allah tahu, nah, tempat kita itu. Nah, sehingga tidak ada kesulitan sedikit pun dalam menyampaikan rezeki kepada kita itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Ruwiya anna Musa alaihi salam inda nuzulil wahyi ta'allaqa qalbuhu bi ahwali ahlih. Fa amara Allah Ta'ala an yadriba bi asahu ala sakhrah fanshaqqat wa kharajat sakhratun tsaniyah, tsumma daraba bi'asahu 'alaiha fanshaqqat wa kharajat sakhratun tsalitsah, tsumma darabaha bi'asahu fanshaqqat fa kharajat minha dudah kadz-dzarrah wa fi famiha syai'un yajri majral ghidza. Wa rufi'al hijab an sam'i Musa alaihis salam, fasami'ad dudah taqul, subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadzkuruni wa la yansani. Diriwayatkan bahwa Nabi Musa alaihissalam, begitu beliau menerima wahyu Allah menjadi rasul. Begitu menjadi rasul, Nabi Musa ini diberi tugas oleh Allah untuk mengajak manusia ke jalan Allah, termasuk Fir'aun. Nah, di situ Nabi Musa ada kerisauan, ada kerisauan tentang anak istrinya. Karena hilang waktu, hilang kesempatan untuk berusaha memberikan rezeki nafkah kepada anak istrinya. Karena waktu dan tenaga habis dicurahkan untuk dakwah, mengajak manusia ke jalan Allah itu. Nah, di saat itu Nabi Musa diperintah Allah, "Wahai Musa, pukulkan tungkatmu itu kepada batu yang besar." Dipukul Nabi Musa batu yang besar itu dengan tungkat, batunya pecah. Ternyata di dalam batu itu masih ada lagi batu. Dipukul Nabi Musa lagi batu yang kedua, ternyata pecah, masih ada lagi batu yang ketiga. Dipukul lagi batu yang ketiga, di dalam batu yang ketiga itu ada ulat. Ada ulat. Di mulut ulat itu ada makanan. Di mulut ulat itu ada makanan. Nabi Musa diberi Allah mukjizat untuk mendengarkan apa bunyi suara daripada ulat itu. Nah, ulat itu bersuara dan Nabi Musa mengerti apa suara ulat itu. Ujar ulat itu, "Subhana man yarani wa yasma'u kalami." Maha suci Tuhan yang melihat aku, yang mendengar perkataanku, dan tahu tempat tinggalku, dan mengingat aku, tidak melupakan aku. Nah, ini suara ulat itu. Ulat ini letaknya dalam lapisan batu yang ketiga. Begitu ternyata ada makanan di mulutnya ulat itu. Nah, setelah kejadian ini, Nabi Musa sadar, jangankan anak biniku yang di rumah, yang hidup di tengah-tengah kampung masyarakat, ini ulat yang dalam lapisan-lapisan-lapisan batu ada makanan di mulutnya, apalagi anak biniku yang di tengah kampung itu diam. Kada mungkin Allah akan membiarkan mereka kelaparan karena aku sibuk dengan dakwahku ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi Allah yang menciptakan ulat. Allah yang memberikan rezeki kepada ulat itu. Dan Allah yang membuatkan sebab menyampaikan makanan kepada ulat itu. Nah, ini menguatkan hati Nabi Musa untuk menyerahkan urusan rezeki itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itulah kandungan daripada nama Allah yang ke-18 ini, Ar-Razzaq itu. Dia yang menciptakan rezeki, Dia yang menciptakan makhluk yang diberi rezeki, Dia yang menyampaikan rezeki, Dia pula yang maulahakan sebab datangnya rezeki itu. Nah, kemudian apabila kita sudah beriman dengan nama Allah Ar-Razzaq, kita sudah percaya bahwa nama Allah itu Ar-Razzaq. Karena itu Al-Quranul Karim, wajib kita percaya, wajib kita beriman bahwa Allah tadi yang menciptakan segala macam tadi. Nah, kalau sudah kita percaya, kalau kita beriman kepada nama Allah Ar-Razzaq, akan membuahkan dua kelakuan. Nah, akan melahirkan dua sikap bagi orang yang mengimani nama Allah Ar-Razzaq itu. أن لا ينتظر الرزق إلا من الله ولا يتوكل فيه إلا على الله تعالى. Itu yang pertama. Kalau kita beriman kepada Ar-Razzaq, maka kita tidak akan menunggu rezeki melainkan hanya dari Allah. Kita kada akan menanti rezeki kecuali hanya daripada Allah, karena Allah Ar-Razzaq. Dia yang menciptakan, Dia yang menyampaikan, Dia yang membuatkan sebab datangnya rezeki kepada kita. Jadi yang kita tunggu rezeki itu hanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada Ar-Razzaq itu. أن لا ينتظر الرزق إلا من الله, bahwa dia tidak menunggu, menantikan rezeki kecuali hanya daripada Allah. Dan dia tidak berserah dalam urusan rezeki ini hanya atas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, itu buah iman yang pertama. Kalau sudah kita beriman bahwa Allah itu punya nama Ar-Razzaq, kita akan menunggu rezeki hanya datangnya dari Allah. Dan kita tunggu lewat siapa Allah mengirimkan rezeki itu. Apakah lewat si Pulan bin Pulan? Apakah lewat ini? Apakah rezeki kita bisa lewat ini? Allah yang akan mengaturnya. Karena Dia yang menciptakan rezeki, Dia yang menyampaikan rezeki, Dia yang membuatkan sebab datangnya rezeki itu. Jadi percuma kita menunggu rezeki dari Pulan bin Pulan. Percuma kita menunggu rezeki dari dagang kita. Percuma kita menunggu rezeki dari pertanian kita. Karena yang memberi rezeki itu, yang mendatangkan rezeki itu adalah Ar-Razzaq, Allah yang Ar-Razzaq ini. Jadi tunggulah rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan dari yang lain. Kalau kita beriman dengan Ar-Razzaq ini. Para muhibbin rahimakumullah. Manusia dalam hal tawakal, berserah kepada Allah dalam hal rezeki, ada terbagi tiga kelompok. Kelompok pertama, manusia yang belum sampai kepada derajat tawakal. Dia sudah tahu bahwa Allah mencipta rezeki. Dia sudah tahu Allah yang menyampaikan rezeki karena nama Allah Ar-Razzaq. Tapi belum sampai dia ke derajat tawakal kepada Ar-Razzaq itu. Nah, karena dia belum sampai kepada derajat tawakal itu, maka dia hanya berpegang kepada sebab, lupa kepada Allah Ar-Razzaq itu. Nah, ini kelompok manusia yang pertama. Dia hanya berpegang kepada usaha. Ujarnya, kalau kada bausaha, kada akan datang rezeki kepada kita. Kalau kita kada bausaha, kita kada akan dapat duit. Kalau kita kada bahuma, kita kada akan dapat banih. Kalau kita kada bakabun, kita kada akan dapat buah-buahan. Nah, dia hanya berpegang kepada sebab, lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini orang yang belum punya derajat tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ya orang yang menuhanakan sebab, menuhanakan usaha. Karena inya anggapannya kalau kada berusaha, kada kawa hidup. Di mana mencari duit? Di mana datangnya makanan mun kada berusaha? Kada sadar bahwa Allah yang Maha Mencipta rezeki, Maha Menyampaikan, dan Maha Membuatkan sebabnya. Banyak orang berusaha dagang. Nah, mati-matian dagang dipegangnya, seolah-olah dagang ini Tuhannya. Kalau kada badagang, inya anggap kada bakal dapat duit. Ternyata duit itu datang di luar daripada dagang. Ternyata duit datangnya sekalinya lain di dagang. Nah, inya menyangka bahwa kalau kada badagang, kada bulih duit. Ternyata ada hadiah. Ternyata ada apa yang mendatangkan duit baginya. Satu bukti bahwa Allah kuasa menyampaikan duit kepada kita dengan sebab selain dagang itu. Jadi dagang itu hanya satu sebab dari sekian ribu sebab Allah menyampaikan rezeki kepada kita. Jangan berpegang dengan dagangnya itu kalau kita sudah tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, yang kedua, orang yang sudah sampai kepada derajat tawakal, berserah diri kepada Allah, karena dia yakin, beriman Allah itu Ar-Razzaq. Dia hanya diam di rumah. Dia hanya sibuk beribadah. Dia hanya sibuk belajar ilmu. Dia hanya sibuk mengajar ilmu. Sedikit pun kadada pikiran-pikiran duniawi, apalagi beusaha dunia. Urusan rezeki 100% aku serahkan hanya kepada Allah. Tugasku hanya beribadah kepada Allah. Kada perlu bedagang, kada perlu bekabun, kada perlu beternak, kada perlu, aku hanya beribadah kepada Allah. Allah dengan namanya Ar-Razzaq pasti akan mengirimkan rezeki kepadaku. Nah, ini orang sampai kepada derajat tawakal yang nomor dua. Contohnya siapa? Maryam, ibunda Nabi Isa alaihissalam. Nah, Maryam. Maryam itu diam di dalam mihrab. Kada tahu urusan nasi, kada tahu urusan makan, kada tahu urusan iwak. Tugasnya hanya beribadah kepada Allah. Beribadah. Begitu masuk Nabi Zakaria ke dalam mihrab, ada makanan. كلما دخل عليها المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله. Nabi Zakaria bingung, "Wahai Maryam, dari mana ini makanan? Maka ikam dalam mihrab, kada keluar. Ikam kada berusaha, ikam kada bemasak, ikam kada mencari makanan. Di mana makanan datangnya?" Apa jar Maryam? "من عند الله," itu dari Allah. Allah yang mengatur siapa-siapa kan nang maatari makanan ke situ. Hari ini nang sebelah masjid banajar, aku handak maatari Maryam gin makanan. Nah, isuknya nang sebelah sana pulang, hari-hari datang aja makanan kepada Maryam. Kada tahu diusaha. Tugas Maryam hanya ibadah kepada Allah, urusan rezeki diserahkan kepada Ar-Razzaq, Tuhan yang Maha Pemberi rezeki itu. Nah, ini orang yang sampai kepada derajat tawakal yang nomor dua. Nah, kemudian lagi derajat tawakal yang paling tinggi. Nah, tawakal yang nomor tiga. Derajat tawakal yang nomor tiga ini orang yang berusaha, bedagang, betani, beternak, tapi hatinya sedikit pun kada berpegang kepada dagangnya, kepada tanamannya, kepada ternaknya. Dia hanya berpegang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini derajat tawakal yang paling tinggi. Jadi nang kada bausahaan tu masih di bawah lagi. Nang tinggi tu ini, yang buka toko. Tapi sedikit pun di hatinya bukan toko ini yang memberi dia rezeki, tapi Allah yang memberi rezeki lewat sebab toko daganganku ini. Hatinya kada pernah lupa kepada Allah. Datang orang maatari duit, inya yakin bahwa duit ini adalah kiriman Allah liwat si Pulan bin Pulan ini. Nah, ini orang yang sudah sampai derajat tawakal yang paling tinggi. Nah, jadi bukan inya diam di rumah, bukan hanya beribadah kepada Allah, tapi derajat tawakal yang tinggi itu orang yang berusaha, tapi usahanya kada melalaikan dia daripada ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Maryam, ibunda Nabi Isa. Nah, sewaktu beliau belum mengandung Nabi Isa, tadi di mihrab diamnya. Kada kawa orang masuk ke situ. Dikunci. Coba Nabi Zakaria yang punya kuncinya. Setiap hari ada makanan. Nah, ini Maryam berada di makam tawakal yang nomor dua. Setelah Maryam hamil Nabi Isa, nah, Maryam ini melahirkan Nabi Isa. Melahirkannya bukan di mihrab, tapi di satu tempat di kebun, pas di bawah batang pohon kurma. Nah, Maryam melahirkan Nabi Isa. Allah berfirman kepada Maryam, "Wahai Maryam, guyang pohon kurma itu, niscaya gugur buah daripada pohon kurma itu." Maryam disuruh mengguyang pohon kurma. Waktu di mihrab tadi Maryam kada baguyang-guyang pohon kurma, makanannya nang datang. Itu makam Maryam sebelum melahirkan Nabi Isa, belum hamil. Beliau hanya masih di makam tawakal yang nomor dua. Nah, di makam tawakal yang ketiga, Maryam punya kedudukan yang sudah semakin tinggi di sisi Allah. Begitu melahirkan Nabi Isa, Allah perintahkan, "Huzzi ilaiki." Nah, guyang pohon kurma itu, niscaya dia akan menggugurkan buah kepada engkau. Disuruh Maryam berusaha. Nah, mengguyang itu kan berusaha. Guyang pohon kurma, nah, supaya gugur buah. Padahal Allah bisa. Seperti di mihrab, datang rezeki tiap hari. Jadi Maryam disuruh mengguyang pohon kurma. Artinya apa? Bahwa derajat tawakal yang paling tinggi itu adalah orang yang berusaha, namun usahanya tidak membuat dia lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang paling hebat, yang paling tinggi. Silahkan bertani, silahkan beternak, silahkan berdagang, tapi jangan sampai usaha-usaha ini membuat kita lalai daripada ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi sampai melanggar hukum Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, pertama, kalau kita beriman bahwa Allah itu Ar-Razzaq, kita kada menunggu rezeki melainkan dari Allah, dan kita tidak menyerahkan rezeki melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pertama, buah iman kepada Ar-Razzaq ini. Nah, yang kedua, kalau kita beriman kepada Ar-Razzaq, ayyakuna sababan liwusulil arzaq ila ibadillahi ta'ala bi af'alihi wa aqwalihi wa ahwalihi. Nah, bahwa dia yang beriman kepada Ar-Razzaq ini hendaknya menjadi sebab, menjadi sebab sampainya rezeki-rezeki manusia. Jadi, orang beriman kepada Ar-Razzaq ini hendaknya Kalau sudah beriman kepada Ar-Razzaq ini, dia membuka peluang-peluang kerja. Nah, sehingga dia menjadi sebab datangnya rezeki Allah kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ada orang kesusahan, datang lawan inya minta bantuan, bantu. Nah, berarti ini orang yang beriman dengan Ar-Razzaq. Dia menyebabkan orang dapat rezeki. Nah, ada orang kesusahan, orang kada kawa bayar hutang, orang kada kawa baubat. Kita mampu, kita bantu. Berarti kita beriman dengan Ar-Razzaq. Kenapa? Karena jadi sebab datangnya rezeki orang itu melalui kita. Jadi sumber rezeki. Nah, diri orang yang beriman kepada Ar-Razzaq ini jadi sumber rezeki orang lain kepadanya. Jadi rezeki Allah itu mengalir kepada makhluk Allah liwat dirinya. Nah, liwat dirinya. Jadi bukan hanya dia yang dapat rezeki, tapi dia sendiri merupakan pengalir rezeki Allah kepada makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang kikir dengan hartanya, orang yang kikir dengan perbuatannya, orang yang kikir dengan pemikirannya, jelas jauh daripada iman kepada Ar-Razzaq ini. Jelas dia kada beriman dengan nama Allah Ar-Razzaq. Karena Ar-Razzaq itu pencipta rezeki sekaligus menyampaikan rezeki kepada orang lain. Imam Abdul Qadir Al-Jilani dalam doa beliau, "Allahumma ja'al badani khizanata arzaqil abdan, waj'al lisani khizanata qulubi ahlil iman." Ya Allah, jadikanlah badanku ini perbendaharaan rezeki badan-badan manusia. Nah, jadi orang kelaparan datang kepada sidin, ada baras. Orang kehausan datang kepada sidin, ada banyu. Nah, orang kehabisan ini datang kepada sidin, ada. Jadi sidin itu seolah-olah menjadi sumber rezeki daripada manusia-manusia yang lain. Nah, inilah bukti orang yang beriman kepada Ar-Razzaq itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, walhasil orang-orang yang membuka peluang-peluang rezeki kepada orang lain, itu contohnya orang yang beriman kepada nama Allah Ar-Razzaq ini. Nah, para hukama mengatakan, "Man daqat bihi dunya wa qalla rizquh wa da'ufat hilatuh, fa alaihi ay yuktsira min zikri hadzal ismil mubarak, fa inna Allah yaftahu alaihi abwabar rizqi wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Ujar para hukama, barang siapa yang sempit dengannya dunia, sedikit rezekinya, lemah daya upayanya, artinya kada parajakian. Orang ini hidup susah, kada banyak rejeki, daya upaya kadada, kemampuan. Hendaklah dia memperbanyak berzikir dengan nama Allah Ar-Razzaq. Memperbanyak itu kada hitungannya artinya. Baca ja ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Baca sebanyak-banyaknya. Yaftahillah, Allah buka atas dia abwabar rizki, pintu-pintu rizki Allah. Allah buka pintu rizki. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Allah akan berikan dia rezeki tanpa dikira-kira. Jadi ini Ar-Razzaq ini oleh para hukama dikatakan amalan bagi orang-orang yang sedikit rezekinya. Nah, supaya rezekinya ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia disuruh memperbanyak menyebut nama Allah, ya Razzaq, ya Razzaq. Kita buka toko misalnya, buku apa, toko sudah buka, barang sudah disusun, simpun dah, duduk, baca Ar-Razzaq. Datangan tuh orang batutukar. Allah akan mengirim orang-orang, nah, untuk menyampaikan rezeki kepada kita. Timbang-timbang maungut muka toko kada napa-napa, nang manukar kadada. Toko sudah dibuka, barang disusun, duduk mahadang pembeli. Baik membaca ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Nah, nyata dapat pahala dahulu, pahala zikir. Nah, jadi ada dunianya dapat, akhiratnya dapat. Nah, ini orang-orang yang bedagang kada tapi payu, bewarung kada tapi payu, duduk di warung baca ya Razzaq, ya Razzaq. Padahal melihat TV baik membaca itu. Apalagi badum begantung lagi, nyari rugi lagi. Mana kada payu, begantung pun talinga lawan baterai. Di toko pasaran sepi, sunyi. Pedagang ni bakumpulan, ada nang badum, ada nang bacatur. Dunia akhirat rugi, duit kada masuk, pahala kada masuk. Nah, jaka buka toko duduk, kada usah batasbih, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Itu diibaratkan Siti Maryam mengguyang pohon kurma tadi. Nah, ya Razzaq, guyang. Allah akan menjamin tusaqit alaika rutaban janiyya, akan guguran kurma itu kepada engkau. Nah, cuma mun sakali dua kali kada mampan tu biasa aja dulu. Kada mampan amalan tu langsung mampan sakali. Nah, lain kaya ubat diminum ampih sakit kepala, lain amalan ni. Amalannya kaya herbal, terus menerus amalakan. Nah, kena bisa tabuka, nah kada katakaran lagi jadinya kaina. Cuma jangan basakali kada ada perubahan, dua kali tatap dagang kada payu, tiga kali bah ampih. Nah, itu ada lagi dah. Selesai sudah bila tiga kali itu ampih. Tarusakan aja baca. Tarusakan baca. Dijamin wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan beri dia rezeki dari jalan nang kada dikira-kira. Dari jalan nang kada disangka-sangka. Nah, itu faidah daripada orang-orang yang mengamalkan nama Allah Ya Razzaq itu. Boleh dibaca di rumah, baik dibaca di warung, baca di toko, supir nang belum ada penumpang baca Ya Razzaq. Semuaan boleh membaca Ya Razzaq ini. Yaftahullah alaih abwaab rizq, Allah bukakan atasnya pintu-pintu rezeki. Nah, para muhibbin rahimakumullah, mudah-mudahan Allah memberikan kita taufik dan hidayah hingga kita bisa mengamalkan ilmu yang diberikan Allah Subhanahu wa taala.